ne yomuchokisi asamange bakere simbwetera search number chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera senembele 0111161502. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vyakigima mwanchu mulilo cheche aragire chinsa ikomiche maragoba ya lero salike meronge bire chumutinyo 12 mwaka yiga 2024 abigo twoyimirane gaiga sekyunga chinsa ikomya senchera yobo ikiramunchenko ko brand saginesena kurasumuno bimanyerelyo igakuruko Wilson Makori chinga kitogo cha Kanorobotro wechania kurwase kenyoro gose location ya Kirwa yo toka Nyaribari chacha se county ya Kisii ase bamenye benseme bamoka no moichano mogone kigima magega musacho yomo goita ya mate yae nabo gokuenero manyana gwesungya na yeganku bwatekana ne chingoma cyabere chikoene kiwanga nigo andake ekageringa 3 mwabo yumuibolete nigo konyabwate ubwanchani no muryoye ndukirero manyana goita gwerusi bugima goita mukana nabo goita nabana baye babere Yeta wongoro kicheni sana abana baba kure na bamuroni toko kuchemisi masese bono kwano mugano moke igo buna gingane riya cyagete umwana uyo sire toko kucharisi boko muri ni arengenga umurugi oya ngutumekana bari na ise bone gente kikero kiari gukwana abagandi kisaka ryugo kana mono sana ekera kana ono korango mwana yagatwara uburo nene mbaki gaikira gacha gukora nyungane ria koriga mwaro rirera buna twabo keke mambi stol twanyora nga umwana Charles ni gabo getichisa sasa ya gutuko akagenda gatura ise iriako mutura ko igora kunde ni gare no moro akagitise mioro mutu lakini achieta agasumu tapueti no ari wono mwana oyo kuna nchini gona bokire kemabye kerna yengane nasoka gucha parasi tuteneine toko na gukona ringane ringa omwana oyo nachieta agachikoita isengi kusari ko mugori igo mwana ono araire nyombe mumoro chase bakwerete twasi nikomanyanga no ari lakini etogandete gukwana omwana ochiosoka omwana ocharisi oyo kara manyingoka twastoka toko boge karo omwana yara manyingoka nakibonereya toko mugori tata mino no ari na mama mino ngai no bari ngai bari abaraire nsebone nkora yantu omekera na ramani ngari nakagira ngabona abantu aba mbali moyo nyumba aga oikabuna togo kwana iganga basokire lobo no mumuro minto chemis cha Josefu bachiko igore nyombe ye banyoreke no mwana Charles nigengentete nigaitete mukaye nabana baye babiri wana so muganorororo abana bayigaitete babere ngotebekanere ngani soyo babyarete asari ngana bana riwerete libebi nandi ryo kondokia nandi ryo bosoku omugaka gutwara mukamo muroye bono nanyo mwana yo chitegwekora kimwanya abantu nabakoranye ngane nigo ya musoete bobe akyaranga tari muntu Samaria tangoro ku Nicholas ya mwaro mochibo ibero keshe mama yabo nona nyora kwake rwesimi no assistant chief kiro sub location Mr Douglas Onjali na ere ganyo ole reporting mu muro ku Charles James oitire family yayo mu swati oye na abana bae babiri lakini yo mona minjolia makweli na roja kogera abantu bacha kumanya bone karo mambi bwakire lakini nonya nise na chiete ise gotuko sa sabaiga nera akamurangeria ise gako igora akanyora obwansa kumukenya lioka go tu ikiroro kwanyorire na maeno mumuro inabe na baitete abantu baye nera ageita twake report ase police ya Iveno aso mosi esinere atekie chukumu twake simi bosongo
abobisa bari ba climb bakire bakorire keri babwenete gokora barusirie emebere bayeirire niko tware gosabanga abantu ba minto bonsi asemure atwara obotoereru serikali kegendete gokora obotukinga ningi kiagera omomuroyo okorege koreke njora imise bali baho twara oborurenga kibinega abo turatebye abantu ba minto kuba bwate amang'ana nyomba family issues banje gosangana abamwabo nechikanisa nchiro tubwata abapasta balisi baitombaro na intu abagambi ntoro tosanga amang'ana ayo twanyara kubatebere Robotro wechania mwanchumuri kurwase chinseme icho chiaki rwanyara bari chacha se county ya Kisii. Robotro wechania kianda kumikore no goigra goikase county ya Nyamira liskula rero nigo mawaziri bobochane kurwase county yo Donald Mongoi nigara umrobeli bokubwatoka Mariogo cyasinya gitari ememo na 15 nemo Mariogo ayo ale birengo 1 milioni 30 nago kwana nabalike mangana liskula rero nigene kyange Mariogo ngande nachikubwato kwa ensentunda ya kabiri mwaka ogocha Togotigana na ingo komanya muri kyoito Isaiah mabonega nto twere nero roboti kubwatekana n'ibirenge bibya magacho aseskureyemo asechinsemo cyabo Kimonge constituency ya Machoge Brabase county ya Kisii aseskura rero ensemo yabamenye nabigabo b'uruskuru besokena kolero mubungo bo Mheshimiwa Obadia barongo besokena kubaroseria ebirasi elinde okonya na gukini ibirengo byesukuru ina gukini ibirengo by'amasomo asensemeyo Asoro Mheshimiwa ito Nolfason Obadia barongo asole no igwete amangana yatogo kwa na CTV oranje tokonye reta ngo abantu abukwa bete gasi arene ntuna tuwa tito kaseri ne ibuyu na abantu bawo chiro chabangina ntunto bamanyeti kera toro chabantu bandi kurwa bagere bari ne ibuyu ne metungi na bawo chiro cha to gacha gosabe gasi na tonyore school ristwa kana to kaseri igo nare osorando nsi asole twagosoria samabera manina seritari ya Yesu ancho to korose di school ito yagure abana baito bago cha January basome tubana ntomanyeti oyo twana koye kunone amaje to kore gasi twana koye kuna abantu bako musiko bakora gotogo chane biguyu nande twairana gona batubwata bakomu nande to chandegete ne birasi bito byagure na abana January ko igora bare batigere kibire to igore school abana se school ya ito to bwata bakomu abonene osabana bangina ko kurwere kaga mondo gokore gasi ndubu atsaine chekoro kinaki omondo gokore gasi nyarebe ekambani gokora nyarebe eto kweunga ki omondo gokore gasi no mogere inu mana ko moyo ya to mondo gokore gasi ga ya to monchini ani mama ta control kani lakini rende ntuntura ate magendero takora onde bweso gokora tigakore lakini tomanyanga ningo gokore yakegima honorable tugenda kwariganirwa no muri kyoito Isaiah mobe mangana rengete skuru ya Kenyoro koli no mwanchumeri dezo konyera tunge marago baya rero nigo tugo kwariganirwa robot ruwa bene kima na bogoro imekima kubwatekana ne report kura service umwaki kisa mwaki manero kisabu che serikali go somorita general abwo asabot ase entunda entangan kegima zenya kaikumi account ya Kisii ngenyorira oroboti orobekegima kurwa ase abisyo morita general roboti romaikana tebuna adverse opinion
Kulingana na roboti Rwamo Detergent chitariki kienda omutinyi 12 omwaka w'ekiri 2024 rw'omwaka oerete chitariki 30 omutinyi gatano narimo omwaka 2024 igorokoro kyabona ebitabu by'ekibesa tichiri inyikeranu na igo tichiri korokia obwana igoro ye county ejo roboti Rwamo Detergent Nancy Gathungu igorokoro kyabona nigo serikali ye county yanete ekonda gochese omwine konda yomo kwagatache bichi county ase ya kanite shilingi milioni 99 nyuma yo guchaka gwokwaga ko koroberi koira shilingi milioni 5 korengana na Gathungu serikali ya county turwete busaiti igoryo ko bwatoka chibeze cyo gochiaso munyakondo yo na hase igo omubaro wechibeze cyo to kunyara kwanekiwa ase roboti ruru nigo munyakonda ayede shilingi milioni 24 nechingu dakienda go 24.9 million okora amonjoreri yechebizi cyo mu governor okwo gwatakire gokoreka asemetinyi 24 yarete omwerio bw'omutiri 12 wo mwaka 2023 korende emetinyi kianda maga yaye emereme yo goikabono teraera Gathungu boigoniga gotabuna chisingi bilioni eyemo chimutaisana togo 1.8 billion ase budget ye county nigochanganyetiwe chingagijo koswa we supplementary budget egento yasanonte emirobeli chimisana nebere yamagendero ase county yo egento kirma minchani lichiko limanyigundabuna Public Finance Management Act 2012 kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasari Asensemo yechipasari akaunti ya Kisii nigo yatumete shilingi milioni 345 go 345 million gosira abarokiwa bali babwate okugania korende kunenge okwe roboti oruo nigo bokoro kyabona milioni gose milioni yemo ne chimutaibere 1.2 million tichimanyiri buna chatumegete abarokiwa 54 nigo bayetwe chipasari nganonya tibabu tachi namba chabo je skuru goze admission numbers egento kerete obotumeki wechishingi 289,000 oboigo 225,000 nigo charwetu kabere gojia ase abarokiwa 35 na babere ababwate amalieta bwekaine korende egotebekana buna nigo barwete adachi ward ao naboigo shilingi 344,000 nigo chiabwato getugo chia ase abarokiwa 45 mo abo babwate amalieta yababuli abwekaine naboigo ayabarokiwa abo abwekaine korende bagotebekana korwa ase chiskuru ao abarokiwa 15 nigo baetwe chibesa chintundebere gati shilingi chiribu 10 ne chiribu 20 ejigerete ogotumeka wechishilingi chiribu kiminye na 15 mo ota 416,000 Aaron Ototo Nyangiri Gatembe TV. Etuka yo Rwamo ya Oluru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu ao aseli gulidigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwoga kiri cha MDF egati ebintu binde ebinge asinsamu y'ebintu by'enyumba nkonya bale ki mattress cyo kingenjo cyonse nabigikire cyo size ao babata kitangi cyo size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya bono amabuta y'ekingeni kurwase ki company ao amasi ya mandasi kurwase ki company ao ayayo koruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotomeki Oluru Superstores igababwa tobo koreli buya chingatuko bule bintu asetukeye mpwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigali ekyo chikokora obusumbi busabi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ine yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers amene duka ya Safaricom ine yo muchukisi asamange bakere simbwetera sechi namba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera senambele 0111161502 Oluru Superstores
The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone